Видза оланныд, менам муса велӧдчысьяс. Бара на ми тіянкӧд ӧтлаын, бара на тіянкӧд ме, Володь Светлана, а сідзкӧ, сёрнитам комиӧн. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодняшняя тема у нас очень зимняя, ведь наконец-то в Коми выпал снег, и на улице настоящая зима. И сегодня мы будем говорить, что можно делать зимой, чем интересно заняться. Итак, заводитам. Дадь. Дадь — санки. Дадь. Иславны даддьӧн. Кататься на санках. Иславны даддьӧн. Лымморт. Снеговик. Лымморт. Вӧчны лыммортӧс. Лепить снеговика. Вӧчны лыммортӧс. Лыммач. Снежок. Лыммач. Лыммачӧн шыбласьны. Играть в снежки. Лыммачӧн шыбласьны. Лызь. Лыжи. Лызь. Лызьӧн котравны. Лызьӧн котравны. Бегать на лыжах. Лызьӧн котравны. Лэбачьяс. Птицы. Лэбачьяс. Вердны лэбачьясӧс. Кормить птиц. Вердны лэбачьясӧс. Туплясьны лымпиын. Туплясьны лымпиын. Валяться в снегу. Туплясьны лымпиын. Лымзыртны. Лымзыртны. Чистить снег. Лымзыртны. Конькиӧн иславны. Конькиӧн иславны. Кататься на коньках. Ворсны. Ворсны. Играть. Как можно играть? Киколясьны. Догонялки. Киколясьны. Дзебсясьны. Прятки. Дзебсясьны. Ветлыны походӧ. Ветлыны походӧ. Сходить в поход. Коз, ёлка. Коз, ёлка. Коз мичмӧдны. Украсить ёлку. Коз мичмӧдны. Дорогие друзья, выходите на улицу, радуйтесь жизни, бросьте все свои гаджеты, ведь на улице самое интересное. Аддзысьлытӧдз!